In this video, we're going to do some example in lecture 8. Question number 1. Represent the following complex numbers on Argand diagram and find its modulus and argument. For A, Z is equals to 3 plus 5i. Okay, sebelum kita nak representkan dia dalam Argand diagram dan juga cari modulus serta argument dia, so kita recap sedikit. Okay, kita recap. Okay, so Argand diagram ni sebenarnya dia adalah Cartesian plane untuk complex number, di mana x-axis dia represent real part, y-axis nya represent imaginary part. Dan kita akan plotkan macam biasa. So kalau kita tengok example A ni, Z sama juga dengan 3 tambah 5i, maksudnya real part dia adalah 3. So kita tengok sini 3, imaginary part dia adalah 5. So sini 5. Okay, positif 5. Jadi saya pun plot saja ini. Okay, kemudian kita tarik ni. So ini cara kita plotkan complex number dekat dalam Argand diagramnya. Okay, so now macam mana kita nak cari modulus dan argument? Okay, so in general, okay, kita tengok sini. In general, kalau saya ada satu point plot, okay, di mana sini adalah imaginary, adalah real. Okay, so saya ada satu plot dan saya boleh tarik dia ni, so dia menjadi satu vektor. So ni adalah P lah sebenarnya. Okay, so kita katakan ini adalah origin, so OP, vektor OP. So dia akan membentuk satu angle dekat sini. Okay, so kita akan dapat angle dan kita boleh juga dapatkan modulus dia, okay, ataupun magnitude dia. Okay, so magnitude ni kita letak kat sini. So ini adalah modulus Z. Okay, so ini adalah angle theta. Okay, so apa itu modulus Z dan theta? So modulus Z dekat dalam complex number dia dikenali sebagai modulus of Z, iaitu R ataupun magnitude. Okay, so kalau saya nak cari modulus kepada complex number ataupun R. Okay, so apa yang saya buat adalah saya mencari square root of, so kita tengok dekat sini, ini nilainya yang A. Okay, kalau kita buatlah kan Z sama dengan A tambah BI. Okay, so kita plotkan ni, yang real part tu adalah A, imaginary part tu adalah B. So sini kita tahu nilai dia adalah B. Okay, so saya akan guna Pythagoras theorem, di mana kalau kita besarkan ini menjadi Pythagoras theorem, so bentuk dia macam ni lah. Okay, sini adalah A, sini adalah B. So saya nak dapatkan nilai ini, iaitu modulus Z. Jadi apa yang kita buat adalah kita guna Pythagoras theorem, di mana modulus Z tu sama juga dengan A squared tambah B squared. Okay, terus direct saja. Kemudian kalau saya nak cari theta dekat situ. Okay, so in general, theta ni kita namakan dia sebagai argument of Z. Okay, argument of Z, di mana dia adalah angle di antara positive real axis. Okay, always remember this definition. Positive real axis, angle di antara positive real axis and vector OP. Okay, jadi kalau saya nak cari theta, argument dia, kena ingat this word, angle di antara positive real axis dan juga vektor OP. Kemudian secara general, macam mana calculation saya? So saya akan guna Pythagoras theorem ini. So let's say lah this one adalah alpha, saya denote dia sebagai alpha supaya saya dapat angle dia. Okay, jadi macam mana nak cari angle dia? Kita akan guna konsep tangent. So alpha adalah shift tangent B over A. Tangent adalah opposite over adjacent. Okay, so kalau saya nak cari theta tu, saya akan tengoklah positive real axis dengan vector OP tu kedudukannya kat mana. Okay, for example, A ni adalah Z sama dengan 5 tambah 3i. Okay,
kita dah tahu dah generalnya adalah modulus adalah square root A squared tambah B squared. Argument angle di antara positive real axis dan juga vektor OP. So kalau kita tengok dekat sini, so kalau kita plot lah dekat sini, so saya punya modulus adalah sinilah, ini modulus Z saya. Okey, kemudian nak cari argument angle di antara positive real axis, which is this one, positive real axis, dan juga vector OP, which is this one. Okay, so ni dan ini. So itu adalah angle di antara positive real axis dan juga this one, vector OP. So which is this thing lah. Okay, so ini adalah argument theta. Okay, so bila awak tengok dekat sini, secara general, calculation dia adalah modulus of Z, which is equals to square root kepada A squared tambah B squared, which is 5 squared tambah 3 squared, 34 square root of 34. Okay, kemudian kita nak cari theta. So nak cari theta ni, kita kena cari angle dia dulu, which is secara general alpha is equals to shift tangent B over A. Okay, so kita nampak dekat sini, kalau kita besarkan this 90 degree triangle ni ataupun right angle triangle, so ini katalah alpha. So nilai dekat sini adalah 3, nilai dekat sini adalah 5. So dia sebenarnya adalah shift tangent 5 bahagi 3. Okay, so dia akan jadi sini. Okay, guna kalkulator pastikan dalam keadaan radian. Okay, so kita tengok macam mana kita nak tukar ini kepada radian. Tekan je shift dan mode. Okay, kemudian number 4 radian. Okay, so dia akan jadi sini shift tangent, shift tan 5/3. So akan dapat sini 1.0304. Okay, so itu baru alpha, kita belum dapat lagi argument. So kita tengok pula alpha dengan argument ni sebenarnya sama. Okay, jadi kita terus direct saja guna 1.0304. Okay, so untuk B ni dia nak Z equals to negative 3 plus 5i. Okay, so kita represent dulu dalam Argand diagram. Okay, so ini adalah imaginary part, ini adalah real part. Okay, kemudian kita tengok negative 3, real part dia negative 3, which is this thing lah, this one, which is this one lah. Kemudian 5i, positive 5, which is this one. Okay, so kita akan plotkan dia sini dan kita tarik dia macam tu. Okay, sebenarnya kita plotkan dia macam tu je, titik je. Okay, tapi kita tarik tu sebab kita nak cari modulus dan juga argument. Okay, so now saya tahu saya duduk kat kawasan second quadrant. Okay, so apa yang saya boleh buat dekat sini? Okay, cari dia punya modulus. So dia punya modulus adalah sinilah, modulus Z. Okay, tetapi argument dia, kita tengok pula. Argument dia cakap from positive real axis and vector OP, which is this one. So maksudnya inilah. Okay, so kita tahu ini saya punya theta. Cari dulu modulus Z, which is square root of negative 3 squared tambah 5 squared, which is square root of 34. Kemudian nak cari theta ni, okay, kita kena cari dulu alpha. So ini kalau saya perbesarkan dia punya right angle triangle, so sini adalah modulus Z, so sini adalah B, sini adalah A, so sini adalah alpha. So alpha adalah shift tangent B over A. Okay, so apa yang kita boleh buat, dia adalah shift tangent B, kita nilai dia 5. Okay, so A kita adalah 3. Okay, dia akan jadi sini. Sama juga macam tadi, tekan kalkulator, pastikan dalam radian.
shift tangent 5/3, so sama dengan 1.0304. Okay, tetapi kita nak argument, kita bukan nak alpha, so dia jadi theta. Okay, so theta ni sebenarnya sama juga dengan pi minus alpha. Okay, so kalau kita tengok sini, ini adalah pi which is 180 degree minus dengan alpha dekat sini, baru kita dapat theta. Okay, so dia akan jadi sini pi minus 1.0304 which is 2.111. Untuk yang C, Z sama juga dengan negatif 3 tolak 5i. Okay, so sama juga, plot dia dulu. Imaginary, real. Okay, then kamu tengok negatif 3 sini, kemudian negatif 5 sini. Okay, so inilah yang saya nak. Okay, alright. So kalau kita tengok dekat sini, ni modulus saya. Okay, kemudian theta saya, argument saya. So kita tengok argument adalah from real positive axis kepada vector OP. So means that this one lah dia punya theta. Macam mana kita nak buat? Okay, buat je macam biasa. So modulus Z sama juga dengan square root of 3 squared negatif 3 squared tambah negatif 5 squared which is square root of 34. Kemudian kita ada alpha shift tangent 5/3. Okay, kemudian kita guna kalkulator, kita dapat nilai dia adalah 1.0304. Okay, so now saya nak cari theta. So theta adalah bila kita rotate dia clockwise, apa yang akan berlaku? Automatically angle dia jadi negatif. Okay, dia macam sama saja kita buat positif, rotate daripada positif, tetapi dia punya angle jadi negatif. Okay, so tak negatif siap-siap. Kemudian kita tengok, saya nak pi tolak alpha dekat sini. Ini pi tolak dengan alpha dekat sini, so saya akan dapat ini. Okay, so dia akan jadi sini pi minus alpha, tapi letak negatif siap-siap sebab dia adalah negatif angle. Okay, then kita pun teruslah. So negatif pi adalah pi, alpha adalah 1.0304. Okay, so jangan expand masuk macam ni, salah. Okay, so apa yang kita buat adalah kita teruskan saja pi tolak 1.0304 guna kalkulator. So kita dapat 2.1112 dan kita letak negatif siap-siap, so dia jadi negatif 2.1112. Okay, kemudian kita tengok soalan yang 4 ni pula. Z sama juga dengan 3 tolak 5i. Represent dia dalam arc diagram. Okay, so positif 3, negatif 5. So sini. Okay, so sama macam tadi, sini adalah modulus Z. Okay, okay, so theta dia adalah apa? So kita tahu dia adalah from positive real axis dengan vector. Okay, so saya letak sini theta. So Z sama juga dengan, modulus Z sama juga dengan square root. Ni kalau saya besarkan saya punya right angle triangle ni, so sini adalah alpha. So ni nilainya adalah 5, sini nilainya adalah 3. Okay, so dia akan jadi sini 5 squared tambah 3 squared which is square root of 34. Okay, kemudian saya nak cari alpha shift tangent. Okay, shift tangent 5/3. So dia jadi 1.0304. Okay, tetapi bila kita nak cari theta, kita nampak ni dia turun bawah, so dia rotate clockwise. So bila dia rotate clockwise je, automatically letak negatif. Dia tak boleh daripada sini pergi ke sini. Kalau tidak, dia lebih daripada 180 degree. Kerana kita punya theta ini, dia mestilah di antara negatif pi dan pi. Theta dibagi syarat dah, dia mesti di antara negatif pi dan pi.
pi itu adalah 180 degree. So kalau saya melalui sini, saya punya nilai angle dia lebih daripada 180 degree. Sebab itu saya rotate clockwise. Sebab bila saya rotate clockwise, saya punya angle ni kurang daripada 180 degree dan juga negatif 180 degree. Okay, so bila saya rotate clockwise je, automatically depan dia mesti negatif. So dia jadi negatif alpha. Okay, theta tu sebenarnya negatif alpha. So which is negative 1.0304. So apa conclusion yang kita boleh buat dekat sini? So bila saya ada Argand diagram besar macam ni, okay, so katakanlah saya ni adalah kuadran yang pertama, kuadran kedua, kuadran ketiga, kuadran keempat. Kompleks number tu duduk dekat kuadran yang pertama. Let's say saya duduk kat kawasan ini. Okay, jadi saya punya modulus Z saya adalah sama juga dengan square root of A squared tambah B squared. Ini secara general. Kemudian saya punya alpha sentiasa shift tangent B over A. Okay, tapi theta saya akan jadi sama dengan alpha. Itu untuk kuadran yang pertama. Untuk kuadran yang kedua, sama juga. Kalau saya duduk kat kawasan ini, okay, modulus Z saya sentiasa square root of A squared tambah B squared. Alpha saya pun sama juga, shift tangent B over A. Okay, tapi theta saya dia akan jadi pi minus alpha. Saya punya Z saya, modulus Z saya sama juga dengan square root of A squared tambah B squared. Alpha saya pun shift tangent B over A. Tapi theta saya akan jadi negatif pi minus alpha. Cari dulu pi minus alpha sama dengan apa nilai dia, kemudian letak negative angle. Okay, kalau saya duduk kat kuadran yang keempat, okay, modulus Z saya sama juga dengan square root of A squared tambah B squared. Alpha saya adalah shift tangent B over A. Dan theta saya adalah negatif alpha. Okay, so yang perlu awak ingat sebenarnya untuk benda ni adalah this one. Ni yang awak kena hafal. Okay, kedudukan dia tu tak ada masalah sebab awak boleh lukis. Okay, tapi yang awak kena hafal adalah argument dia. Okay, operasi ni hafalah formula dia.